Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak deh baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Yaudah, Yanto mau kuliah dulu. Ya wis, belajar yang rajin, biar kamu bisa jadi orang pinter. Ya kalau bisa, lebih pinter dari bapak dalam korupsi dana desa. Maksudnya dana kecamatan, kabupaten, syukur-syukur dana APBN. Waduh, keceplosan. Siap bapak kek. Masa iya habis maning? Tega baik admin karo aku. Nggak tahu kali kalau nyong udah habis 2 juta. Pokoknya kali ini kudu menang, nggak boleh kalah. Soalnya kuliahku jadi taruhan nih kalau sampai nggak balik modal. Yo optimis yo, OTW Maxwin. Ayo Ki, tembak Ki. Masa dari tadi menang baik, nggak ada inisiatifnya sekali. Nah pecah terus sampai pagi. Ayo Ki, tembak Ki. Nah gitu dong tembak. Astaga, kali 2 doang. Udah 10.000, nembaknya kali loro. Orang dia ada malu-malu nek sama judul jauh sekali 1.000, nembaknya loro. Well adalah tinggal 200.000 saldo nek. Kudu piye iki? Kalau di sini terus pasti kalah nyong. Tapi ndak bae lah ke Mayong wes. Le, udah siang Le. Kamu udah kerja? Iya pakai, nanggung lagi daring sama dosen. Oh ya wes, bapak mau ke desa. Nanti jangan lupa sarapan dulu ya, Ndo. Oke siap bapak kek. Bangga tenan aku kalau lihat anak rajin dan semangat belajar. Semoga jadi penerusku di masa depan. Ya syukur-syukur bisa korupsi dana APBN, bukan sekedar dana desa maning. Well adalah, padahal nyong masih penasaran. Ya wes lah, lanjut main di kandang Manggodan baik. Tapi nyong belum tidur ini. Kepriben. Ah, bodo amat lah. Sing penting kudu menang walaupun sisa 200. OTW. Lama amat nyantuk, mata gua udah ngantuk ini. Tahu lah, jagain sembari tidur, pakai ngantuk dikata. Apalagi gua yang kagak bisa tidur ini ya. Lah, lu ngapa? Kagak mau tidur ayo? Gara-gara penasaran sama naga emas gua. Sial bener, 2 kali pencet udah habis. Tahu lah, lebay banget lu. Kayak orang habis jutaan. Bukan masalah habis jutaan, Medet. Tapi masalahnya bentaran banget. Orang mah 10 pencetan kek, biar gue bisa ngeliat tung-tung. Makanya besok-besok lihat-lihat dulu bednya, Medet. Gue lupa, Medet. Lu diem aja kagak ngomong. Gue juga kagak tahu, koplak. Ngerti juga kagak gua. Maaf, Bang, lama. Soalnya nyong habis nyari petir kali 1000 dulu di rumah. Buset, bener-bener bertarung nih bocah. Tapi nemu tok. Orang mang, kali roro mulu. Tapi ini masih ada 200 di saldo nyong. Niatnya nyong mau balas dendam di kandang. Lah, udah gas tok. Kali aja pagi-pagi ketemu naga emas lagi nyari nasi uduk. Kegek. Wah, bisa jadi tok. Udah gas. Gue support lu dari belakang. Iya lo kagak dibagi gua kalau yang Maxwin. Yo wes, aku gas. Tapi Mang Godon sama Mang Tolai gak ngantuk abis jagain ayam. Kalau ada tontonan mah kagak ngantuk sekali gua tok. Godon tuh suruh pulang yang matanya udah layu. Kagak ada kata ngantuk-ngantuknya gua mah kalau ada temennya. Enak aja lu, gua disuruh pulang. Ntar kalau lu menang gua kagak rugi lagi. Udah gas. Yo wes gas. Kita coba di Mayong wes ya, Mang. Udah, di mana aja gas terus. Wah, dapat skater, Mang. Tuh kan dapat. Itu gara-gara ada gua tok, jadi hoki lu. Bener itu tok. Gua kan pembawa keberuntungan. Au ah, ikut-ikutan aja lu. Nah, tungtung pecah, Mang. Tungtung apaan, Lay? Udah, agak ngerti lu caranya. Lah, mana lagi nih? Orang ada yang pecah wheelnya. Sabar tok, baru 4 putaran, masih ada 6 lagi. Slow. Wah, pecah banyak, Mang. Wah, sampai kali 5 mentok, Mang. Uhuy, 1 juta, Mang. Wah, coba tuh. Kalau kagak ada gua mah, kagak bakal menang lu tok. Udah tarik itu gope buat beli rokok sama kopi, biar kagak ngantuk ini. Nah, setuju gua. Tarik aja tok. Habis itu terusin lagi, biar kagak rugi-rugi banget. Loh, masih rugi nyong, Mang. Modalnya aja 2.500.000, baru kepulangan 1 juta. Justru itu tok, biar kagak kalah telak, mendingan tarik separuh buat jajan. Kalau menang lagi kan lumayan. Jajan dapat, modal kepulangan. Syukur lebih kepulangannya. Ya nggak, Den? Bener itu. Udah, daripada lu nyesel ujung-ujungnya, mendingan pakai cara gua toh. Yoi, tertarik buat beli rokok sama kopi. Sisanya simpen buat depo maning. Yaelah, sisa mah jangan ditanyain toh. Anggap aja dimakan setan. Tahu banget dah kalau sebangsa setan mah. Kagak. Yuk jangan gitu, Mang. Sisanya kan masih bisa didepoin maning. Ya kali aja bisa ngulangin modal nyong. Eh dah, big banget bocah. Sebabat banget dah sama babanya. RT ular kadut. Namanya juga anaknya. Udah, turutin aja. Sono gede beli rokok sama kopinya. Lah, masa gua yang jalan? Yang mudahan lah yang jalan. Yang berduit, yang berkuasa, coy. Kagak mandang tua, kagak mandang muda. Yaudah, sama lu lah, ayo. Buset deh, perhitungan banget lu. Tidur kenyang juga lu semalam. Gua kan kagak tidur dan jadi lemes gua kalau jalan. Udah sono lu aja. Tau lah, gua tidur udah subuh, masih dikata kenyang aja. Yaudah ya, yaudah transfer itu. Tuh, udah Mang, 200 aja ya. Sisa nih buat depo maning. Lah, lu jagain pagi Mang sama Yanto. Mata lu, belum pulang gua. Mau kemana itu lu? Biasa, anak muda teladan, belanja sayuran dikalanya lagi gila sosial media. Makanya kawin, Wer, biar ada yang disuruh-suruh. Emang tujuan kawin buat nyuruh-nyuruh bini doang? Tujuan kawin mah, Mang, buat senang-senang sesaat. Kalau nikah baru tujuannya buat masa depan. Masa tua-tua kudu gua ajarin dulu. Kabur. Ya, bibir ngample dasar. Gue sumpahin apa, bibiran nambah bengkak. Gimana toh, naik lagi agak? Belum, Mang, masih mandek. Pindah aja kali ya ke Mayong 2. Ya udah, pokoknya lu kemana aja gue ikutin lebih ini mah. Iya lo, dapat rokok doang gua, sebungkus. Buset, belum pulang lu Mang dari semalam. Iya, emang apa? Terserah gua lah. Kadang-kadang gua, ayam gua, ngapa yo? Buset dah, marah amat timbang gua tanya doang. Maklum, efek udah tua Mang. Lu tahu sendiri kan, tanda-tanda orang udah tua itu ya kayak bocah Mang. Ya, jadi gue cakar palanya nih bocah. Udah sono lu ah, nyemak-nyemakin doang lu di sini. Tuh kan bener kata Cimeng. Dikata udah tua tapi kayak bocah emosian. Dikata bocah tapi tua mukanya. Wah. Aduh, berisik temen ya. Nyong dari orang fokus Mang. Lu pada pulang kagak lu? Gue patah-patahin nih pinggang lu. Buset, kabur Meng, kabur. Nih, rokok sama kopinya. Lama banget lu, sampai ngantuk gua. Aduh, susah temen sih, sakit derek. Pindah mana kali ya, ke Mayong 1. Menang aja gitu dia, Lai. Turun, gara-gara lu lama banget beli kopi. Mata lu, ada juga gara-gara kagak ada gue itu. Coba nih, kalau ada gua, naik lagi. Naik lagi tuh, sampai 1 juta lebih. Aduh, susah temen sih, seketrek. Saldo udah turun tinggal 200 maning. Kudu piye iki? Naikin lagi kali tok taruhannya, siapa tahu berpengaruh. Kalau habis ya DP-in lagi sisaan yang tadi. Ya wis lah, kita coba. Kalau kalah kita ganti situs. Siapa tahu situs lain ngasih keberuntungan. Ini baru anak muda yang pantang menyerah. Go go Yanto go, ye. Berisik banget botak Ed dah. Iya maaf. Buset, udah jam 1 siang lah. Iyalah, baru jam 1, belum jam 5 dan. Bujuk, mata lu udah celong itu, meden. Lah, mata lu juga udah ungu itu. Kayak habis ditabukin banci. Kagak. Welah dalah, menang lama doang, tapi tetap kalah baik. Terpaksa season tadi ya didepoin maning. Buset, belum pulang juga lu, Mang. Dari gue berangkat sampai gue pulang dari pasar. Ngapa emang kalau gue belum pulang? Masalah buat lo. Lah, marah amat, gue nanya doang. Mang, dibang nonton bocah main slot, mata pada ungu. Dit lagi juga, lu pingsan nih. So tau lo, lu sono pulang lo. Berisik lo, bibir kendor. Ya, pala cilok dasar. Buset dah, kumpul banget ini kayak kuaci. Iya, Ing, lagi ngadu nasib ini. Nasib apa, Nang? Udah, ntar lu angot lagi kalau gue ceritain. Lah, mata lu ngapa itu, Mang? Pada ungu begitu. Habis pada mabuk lu ya? Mabuk dari mana sih? Lihat apa? Ada botolnya kagak? Welah dialah, kepriben Mang. Habis semua modal nyong. Modal gak balik, kuliah nyong bangkrut Mang. Kudu piye iki Mang? Yah, paham udah gue caranya. Parah lu Mang, generasi bangsa diracunin slot. Anto, iseng-iseng mah boleh aja tok. Itu juga kalau lu udah berpenghasilan, itu juga kudu punya hitung-hitungan, jangan sampai kebablasan. Tapi kalau belum punya kerjaan, alias nganggur atau pelajar, jangan coba-coba dah lu terjun ke dunia ginian. Yang ada lu bakal ngecanduan. Sampai lu bener-bener nyesel sejadi-jadinya kayak gue. Lah coba tuh, gue lagi ngomong dia bertidur. Biasa rakyat medet. Udah toh, jangan diturutin aja rasa penasaran lo. Yang ada habis duit lo, dikuras bandar slot. Yo tapi nyong udah kelanjur basah mang. Lah keringin sono jemur. Ilok seharian dijemur kagak kering. Yo gimana caranya? Soalnya nyong udah kelanjur pakai duit kuliah buat depo slot mang. Terus sekarang duitnya udah buris mang. Bagaimana ya? Solusinya sih cuma itu doang toh. Nah, apa solusinya mang? Solusinya harus DL toh. DL? Apa tuh mang? Derita lo. Waduh, kudu piye ki kalau gak pakai tahu kalau duit kuliah tak pakai buat depo. Kudu mikir keras kalau kayak gini mah. Ah, nyong punya ide.